ជំរាបសួរទៅតែអ្នកជនដែលបានរួមចាំទស្សនាហោមេព័ត៌មាននៅម៉ោងទី2បាទហើយសម្រាប់ម៉ោងទី2នេះលោកអ្នកបានជ្រាបហើយថាគឺជាម៉ោងកដៅបាទម៉ោងដែលព័ត៌មានទាន់ហេតុការណ៍បាទសម្រាប់ព្រឹកនេះគឺយើងមានព័ត៌មានជាច្រើនដើម្បីជំរាបជូនទៅតែអ្នកជនបន្ទាប់3ម៉ោងបានរំកិលដល់ម៉ោង7កន្លះក៏ដោយប៉ុន្តែយើងមិនចោលទៅតែអ្នកជនទេពីព្រោះទៅតែអ្នកជនទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយកំពុងតែរួមចាំមកបាទហើយទៅតែអ្នកជន
ແລະຄົບອັດຕະມົ້ງນັ້ນເພິ່ນຜູ້ກອດໂຕແຕ່ນິຈົນຄະກອດຈ້ອງຖ້າອົມຈັ່ງຢຸດອັດອັດບານເພິ່ນເຖົ້າການຕາມດ້ານບາດໃຫ້ດາລະປີຢືງຈັ່ງມອງ 7 បាទបាទថ្ងៃនេះមានរឿងច្រើនដែរទូទាំងនិជនឹងជម្រាបជូនលោកអ្នកបន្តិចទៀតនេះប៉ុន្តែមុននឹងជម្រាបជូនព័ត៌មានសូមជម្រាបជូនពីអាកាសធាតុបន្តិចបាទព្រឹកមិញនេះដូចជាចម្លែកបន្តិចលោកអ្នកនៅខាងព្រែកឯងនៅខាងគៀនស្វាយហ្នឹងចម្លែករឿងអាកាសធាតុតែម្ដងបាទអាកាសធាតុហ្នឹងគឺចុះអាប់មិនភ្លៀងទេប៉ុន្តែចុះអាប់តែម្ដងលោកអ្នកដូចរូបភាពខាងដើមនេះជិះមកតាមផ្លូវហ្នឹងគឺថាមើលគ្នាសឹងតែមិនចង់ឃើញហើយម៉ោ
khăng mình trai thuần thiện tức là thuần ngược quạt mẹ thuần thuần ngô bị dụng mạnh vô ca nghe chất đo dụt tình yêu ca khô xa nạ bó xa nào đây nâng ngay mà phải dụng bờ lưng dụt tình yêu ca đã hỏi bác rực mạnh như lúc nhạc khơi rụp hiệp khẳng đàm nâng cứ nhạc nâu tầm bọn kiên xoay bệnh anh nế cứ tha bất chìm miên là rộng phạch mình tên thả hết ấy bạn chìa ca sẽ thiết ngay nếp bài bố xa bà hôm nay mẹ mà bị phù hò thì mỗi một tam lâu chết mưa kia một lâu là ngực chân tha tập liêng đọc bên một đó mình đã ạp sọc và hay đó là bây chập đám chô tam lâu chanh bị lâu chết mỗi chô mò mò kháng thai gơ mò giờ thai ni bò dương nâu phê anh nâu chết ở cơm hôn thai gơ đấy ạp lần mưa kia lên chọn khởi nè và nó chỉ là cả thiệt hay từ chạy đấy nó bước mấy những một đó rất từ chạy đấy và ta lâu nên nấu màu để không có phung tên này gì cứ chập đam rùm sai hay luôn nè bà rùm sai tôi bình hỏi cứ miền thứ hai bà đào hay phần tay nấu kháng khát bắt đồng bong nó vĩnh có miền tôi tiền hình chân bàn tu sạp một môn nâng bình tách thá liêng tăng quý màu bầm bay mó mà tôi lâm phim ní tầm ràng này và hãy lâu nâng nấu lâm sạch sạch bình tay bà tăng phim bầy dục bà tăng quý màu bầm bay ấy mong bay giúp ấy mong chật bực ấy mong tôi chỉ làm mong bay giúp mong chật bực mong mong bay mong chỉ làm mong mà vì mong bay chật bực nên một tôi luôn về đấy tầm ràng hai ràng là lâm sạch sạch lại vậy và ta cà thiết nữa ta khăm ao được đây bà ta này chia cà thiết đời xa tề mình bực mình ấy khi ông coi chậm lại để vừa trình mọi đó sắp ta lên cà thiết sắp ta up nền plau giống này mưa ắt khơi chẳng hay này nên plau trôi mò than đi bà một cắt tam tiger mò plau mò than đi chứ nếu lụm bạ lại đời xa tề cầm hôn để cái cục bông tại chuột chuột và chật chóp ấy tận tinh tiên nên plau này cứ sam sầm mét từ lia móng lia tranh pi ta khăn áo móng spear nó chật chóp này nó sao bao nhiêu mét bao man mét tiền đấy chụp kia mà trom tới giờ trom một bạn lâu tới giờ mà anh lâu nói riêng châu từ dạy riêng được bao riêng bên lục nhẹ bàn chập đam châu từ bồn đấy bật thợ ban thì dây cá sự thiệt ha lấy chụp ai châu từ cột lại dài trời bàn dây dầm pi riêng nhẹ chọn tu dạo bình mới mà anh lâu nói ở lẹ mình nhẹ
នៅរីរងគ្រោះជិះម៉ូតូចេញពីហ្វឡារៀនចានិយាយទូរស័ព្ទបណ្ដាលនឹងត្រូវជន់ហ្វង់ហ្វៃឆក់យកទូរស័ព្ទបណ្ដាលឲ្យដួលម៉ូតូទាំងពីរគ្រឿងគឺម៉ូតូនារីរងគ្រោះផងនិងម៉ូតូជន់ហ្វង់ហ្វៃផងនារីរងគ្រោះគឺរងរបួសធ្ងន់ចំណែកជន់ហ្វង់ហ្វៃជាអ្នកជិះក្រោយគឺរលត់ដៃរលត់ជើងត្រូវប្រជាពលរដ្ឋចាប់បានប្រគល់អនុគមបាលប៉ុស្តិ៍ទន្លេបាសាក់រីឯជន់ហ្វង់ហ្វៃម្នាក់ទៀតគឺលោក
4 មិថុនានៅមុខអគ្គស្នងការនគរបាលជាតិតាមមហាវិថីព្រះនរោត្តមសង្កាត់ទន្លេបាសាក់ខណ្ឌចំការមនហើយប្រភពព័ត៌មានពីនគរបាលប៉ុស្តិ៍រដ្ឋបាលទន្លេបាសាក់បានឲ្យដឹងថាមុនពេលកើតហេតុនារីរងគ្រោះឈ្មោះថាពេជ្រដាណែតអាយុនឹង18ឆ្នាំជាសិស្សវិទ្យាល័យច្បារអំពៅគឺស្នាក់នៅសង្កាត់ច្បារអំពៅខណ្ឌមានជ័យបានជិះម៉ូតូស្កូពី Free 2012ពណ៌សពាក់ស្លាកលេខភ្នំពេញ 1BJ7586គឺជិះចេញពីរៀនភាសាអង់គ្លេសក្នុងទិសដៅពីជើងទៅត្បូងដោយជាបណ្ដាលនិយាយទូរស័ព្ទបណ្ដាលក៏ស្រាប់តែជនសង្ស័យ2នាក់ជិះម៉ូតូ F125 Free 2012ពណ៌ខ្មៅមិនចាំស្លាកលេខបានជិះមកដល់ធ្វើសកម្មភាពឆក់យកទូរស័ព្ទពីជនរងគ្រោះបណ្ដាលឲ្យដួលម៉ូតូទាំងពីរគ្រឿងធ្វើឲ្យនារីរងគ្រោះនឹងរងរបួសធ្ងន់ជាងគេចំណែកឯជនសង្ស័យជាអ្នកឆក់គឺរលាត់ដែររលាត់ជើងតិចតួចជនសង្ស័យអ្នកឆក់ពេលដែលឆក់ទូរស័ព្ទបានក៏ហត់ទៅឲ្យជនសង្ស័យជាអ្នកបើកម៉ូតូដែលស្ទុះងើបលើកយកម៉ូតូជិះយកទូរស័ព្ទនោះទៅបាត់ចំណែកជនសង្ស័យជាអ្នកឆក់ដែលជិះខាងក្រោយគេត្រូវប្រជាពលរដ្ឋចាប់បានប្រគល់ទៅឲ្យនគរបាលប៉ុស្តិ៍ទន្លេបាសាក់ធ្វើការសាកសួរនិងកសាងសំណុំរឿងជនសង្ស័យជាអ្នកឆក់នោះគឺមានឈ្មោះថាកានស៊ីថាភេទប្រុសអាយុ34ឆ្នាំស្នាក់នៅម្ដុំផ្សារដីហុយសង្កាត់ទឹកថ្លាខណ្ឌសែនសុខខត់ខ្លួនបានចាហើយចំណែកម្នាក់ទៀតគឺរត់គេចខ្លួនមានឈ្មោះថាសុកភេទប្រុសអាយុ36ឆ្នាំស្នាក់នៅសង្កាត់បឹងត្របែកខណ្ឌចំការមនគឺបានរត់រួចខ្លួនបាត់ហើយចាហើយឈ្មោះសុកណាហើយចេញទៅបានសុកតែបន្តិចចាកូនអើយហើយមិនរួចទេបាត់នេះពេលដែលដួលហើយលោកអ្នកមិញមានមិញមិនសិលាបានអានមិញថាពេលដែលដួលទៅហើយនឹងឆ្លៀតអាទូរស័ព្ទដែលឆក់បាននឹងហុចឲ្យមិត្តភ័ក្ដិរបស់គេទៅទៅមុនឲ្យជាប់តែអញមួយបានណាសុខចិត្តជាប់ម្នាក់ឯងបាទឲ្យតែបានមិត្តភ័ក្ដិទៅមិនយកទូរស័ព្ទនឹងចេញទៅបាទហើយលោកអ្នកបានជ្រាបឯងក៏មុននោះមិនឆក់ទូរស័ព្ទចឹងដែរនៅចិត្តភាសាដើមស្កើផ្លូវ271ដល់ពេលឆក់ហើយដល់ពេលចាប់បានសួរចម្លើយថាមិនបានយកជំនាញឆក់ទូរស័ព្ទមកមកធ្វើជាជំនាញមុខរបរហាកូនបាទគេថាតាពិតពូខ្ញុំអត់ចង់ឆក់ទេតែដល់ពេលម្ចាស់ទូរស័ព្ទហ្នឹងវាមានទូរស័ព្ទថ្មីវាឌឺពេកមិនឃើញគេឃើញគេនិយាយទូរស័ព្ទតាមផ្លូវឃើញមានទឹកទូរស័ព្ទទំនើបតែគេឌឺអញ្ចឹងឆក់ហ្មងតើអេវាមានអញ្ចឹងណាហើយលោកអ្នកមានឆ្ងល់ទេប្រហែលខែមកនេះយើងសង្កេតឃើញថាចៅឆក់ខ្សែកអត់សូវមានទេហើយបើមានមានចៅឆក់កាបូបមានចៅឆក់ទូរស័ព្ទមានចាព្រោះហីហេតុអីដឹងថាហេតុអីបានជាអត់មានចៅឆក់ខ្សែកអត់សូវមានទេឥឡូវខ្ញុំសួរហើយខ្ញុំសួរខាងអ្នកដែលឆក់ហ្នឹងរួចហើយខ្ញុំសួរចម្លើយហ្មងមួយប៉ូលីសបាទហើយខ្ញុំសួរថាអាកូនអញជំនាញឆក់ហ្នឹងប្រហែលឆ្នាំហើយ3ឆ្នាំកន្លងផុតទៅហើយណា3ឆ្នាំហើយបាទដល់ពេលសួរថាហេតុអីបានជាមានបែកកំណត់ទៅឆក់បាទតាមពិតទៅខ្ញុំមុនដំបូងអត់ចង់ទេប៉ុន្តែដល់ពេលខ្ញុំដើរលេងសប្បាយចូលក្លឹបទៅសប្បាយឃើញស្អីស្អាតចឹងទៅចាយវាយយកលុយពីឪពុកលេងបានចឹងក៏កើតគំនិតមានបាក់ពួកយកឆក់បាទប៉ុន្តែនៅពេលនោះខ្ញុំសួរថាចោះអូនឯងឆក់ជំនាញឆក់ខាងអីឥឡូវពីមុនឆក់ខ្សែកប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងមកឆក់ទូរស័ព្ទនឹងកាបូបហើយខ្ញុំសួរថាហេតុអីបានជាលុបចោលឲ្យឆក់ខ្សែកមានបញ្ហា2បញ្ហាទី1គឺឥឡូវនឹងឆក់ខ្សែកអត់សូវបានទេដោយសារតែគេមកពាក់កជើងបាទអានឹងតើតដេកឆក់បញ្ហាទី2អ្នកខ្លះពាក់ខ្សែកនៅកដែរប៉ុន្តែសម្បូរខ្សែកកលៃអញ្ចឹងឥឡូវនឹងលុបចោលឲ្យឆក់ខ្សែកមកឆក់ទូរស័ព្ទហើយនឹងកបោបបាទហើយឥឡូវនឹងសម្បូរអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងទេសូមទូទាំងអ្នកជនណាទៅចាំពួកចោឆក់គាត់ប្រាប់អញ្ចឹងគាត់ប្រាប់ជំនាញអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងលេខឆក់ខ្សែកឲ្យទី1ណាមួយម្ចាស់ខ្សែកហ្នឹងគឺគេពាក់អាវចិត្តណាលេខពាក់អកវាលហើយក៏ឲ្យអ្នកជិះម៉ូតូគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ច្រើនពេក
hay mới tiên à đọc về chân tới dây mất đôi tùm non mà giang cha hay mới tiên cái rồi hả ta à lâu hết ấy ban chia con sơ thân ạ con sơ xây hay nên con sơ pro à lâu nâng con sơ pro riêng ăn chiến con sơ xây và hết ấy đọc về chân sơ đè pro còn lại thà mù là hết miên tầm mùi cụt cứ đòi xa tay sơ xây nó sẽ lấy cho riêng và thằng pro nó còn ở sâu miên ở cả mưa cái đá khiến mưa mò ta cầm và chẳng tới bữa mà chẳng dùng lúc rúi ở liệu về còn bắn côn sơ càng pro cặp bữa tới ở chợ bắp phở lá cứ phở bột bọt á ở bữa thà liệu clay đá tới cứ cầm chung cung à cha tại là cầm chung cung mình đặt là cầm mình cầm chung cung ấy cầm plau và anh thì dừng dậy liền thì chứ na bàn tay còn là dạng nào cả đôi về nó đứng bò dưỡng một cố dưỡng cùng mưa mong tới cùng mưa mong tới cùng khơi nhưng mà không mưa tầm khơi mấy bình đầu pin một nồng hay đào cừu một đợt nè một thứ trong nào thứ lùm hạt đấy mưa tới nát đa khiên nó khổ nữa ấy mưa trường tóc ngồi và ta tự tiện cầm cho mình bất chấp lương cháu chọn à lời dân châu tư mà cả lần này tiết đại cả lần này mới ní cứ dụ về chôn pi krom nâng miền kia chiêng mà pay nẹt ban chỉ mà tôi chiêng đập cường nghe nó ban chỉ đánh kia cha cứ đánh vía kia profile pin tại play đập đòi đầm bong đòi đầm thamo krup tại kia ban đa lại chôn rong krup pro mồi nẹt rong rồi buộc bay mộc bay mót rồi giặc cay đáy nâng bay cả bàn chôn rong krup rong rồi buộc ham prang chỉ rốt kết của chôn tự bọc nâng mà tôi phải tray karaoke đại tớp nâng chân bị thua ca mà đa ơi đua rồi giặt đây rồi giặt chưa nâng bay nẹt tiệt hạt cà ni bàn cát lang nửa màu muối pha phẩm nẹt tiệt rồng lòng ạt riết chân chốt ngay tìm mà pay pram bị thua ná nơi chấm nọt play lê pi rồi mà pay muối cay mà rồi đập rầm bấy phần cát pha để po tị bấy khăn tu con pha phay nẹt rụt mà tô đốt ban ở đăng tham môn pe cát hai dụ với chân tầng pi nẹt chả tầng pi crom ni cứ tranh pi high sky disco club mà đăng chỉ miên tầm nó rương ai nội tì cứ ban chỉ mà tô đăng về kia profile bên tại play prodap đòi đầm bong nâng đầm thmo cục đầy chỉ đăng toát chả chun rong kro trời chun bằng co nâng cục nâng đầm thmo nâng vi rong rồi buộc nâng bầm mồi nè bay một bay mod rồi ya đây rồi ya chương bay cả ba chả thua chun rong kro pay pe com prăng chỉ mà tô rốt kịch có chưa tự bóc nâng mà tô smart free ពី 2005 ពណ៌ ក្រហម ដែល ជិះ គ្នា 3 នាក់ ប្រុស ម្នាក់ ឌុប ស្រី ឌុប ស្រី ខារ៉ាអូខេ នឹង 2 នាក់ ចេញ ពី ធ្វើ ការ ចា គឺ បណ្ដាល ឲ្យ ឌួល រយះ ដែរ រយះ ជើង ទាំង 3 នាក់ នោះ ទៀត ទៅ ក្រោយ ពេល កាត់ ហាត់ ជន បង្កក បាន នាំ គ្នា ជិះ ម៉ូតូ រត់ គេច អស់ នៅ ហ្វា ត ជន រង គ្រោះ ត្រូវ សមត្ថកិច្ច ចុះ ទៅ ដល់ កន្លែង កាត់ ហាត់ ប្រាប់ ថា ចាំ ស្អែក ទៅ ដាក់ ពាក្យ បណ្ដឹង នៅ ប៉ុស្តិ៍ រដ្ឋបាល ផ្សារ ដេប៉ូ ទី 3 ទៅ ចា បាទ lúc nãy bạn khởi rụp phiệp này hãy bởi xe bởi xa bình phá lâu tầm đó và đòi xa tầm krom kế chứ krom dụ của chân nâng cái chênh bị club cầm sàn xa bài mô rồi hai mô vay tọp khá nên là tầm phá lâu xa thiền nạ khá đông thơ mô khá đông ất thua chị ở vụt bạc bằng tay nếu khá nông nít dừng khơi tầm miên khá chỉ chân rộng khá tiết chỉ chân rộng rộng buộc bằng tay xong bởi chị ảnh tích đòi xa krom nẹ chế bắp xong ôi bẹp nhóm thành chế tham lúc thí xong chạy ở chế bắp chân rộng khá nâng chân rộng rộng buộc lâu nít dừng khơi tầm mùi krom pi krom nít pi bạc nít quạt đánh cục khá nít tầm vinh tầm mộng chẳng bạn này ta cứ cao bằng co nâng mà nâng chế cái này nào bằng co muốn thế anh chẳng việc bằng co tự vinh tự màu bà lúc tốt tế anh chế này tự vinh tự màu bằng tay bệnh là nẹ bằng co nâng trợ bàn kì to tự vinh thuộc ở rong rộng buộc bà chẳng ọt chặt tục thay chỉ chôn rong cổ tế buộc luôn anh bằng co đây chẳng ai chặt tục thay chỉ chôn rong rộng buộc bà mình men rong cổ tế rong cổ đó rạp ná ta kì đùm lốp bằng pin dương ọt bàn to ấy sọ kì một bằng pin lưu dương tay mà đó đôi mình đang luôn phần tay nó chỉ cả to kia từ vinh từ mò bạn mà khang bay từ bạn mà khang miền tranh miền chín nam miền đồng thọ miền đồng ất và từ vinh từ mò chẳng việc bằng cát ở miền ca rong được bùa thành song hàng bài chẳng dương prapi thá chun rong được bùa rồi về đây miền samat kịch xạ xô tới đang thành hiện nát này bằng cỏ đồng thọ ấy chẳng tới à để các bà được tụt chỉ mùi đồng thọ bán này và đồng ất chẳng này một trong khăn trên mò đặt mặt đồng ất mử ngọ bài anh đại khai na thì đang non anh na rồi non na cái đại chức quân nửa vọt chào anh tika vọt
ແຕ່ຄືຍແຕ່ກໍຕຶມເຈັ່ງໄປຄລັບຫມໍຕາມໍລອງລົບຕາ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 ຕ
បាទនេះគាត់ចេញពីក្លឹបមកសបាយដោយហើយយើងអត់ទាន់ដឹងថាតើអាណាបង្កមុនអាណាទេប៉ុន្តែគាត់តែដឹងថាបង្កើតឲ្យមានភាពវឹកវរនៅតាមផ្លូវនៅពេលយប់ដោយសារតែពួកគេបានចេញពីក្នុងក្លឹបមួយដែលមានក្លឹបអីគេក្លឹបហៃស្កាយដែរបាទក្លឹបហៃស្កាយបាទឥឡូវក្លឹបបកគេអត់មានពាក់ព័ន្ធទេពាក់ព័ន្ធរឿងអ្នកដែលទៅសបាយហើយមកសបាយវាយគ្នាខាងក្រៅទៀតទេប៉ុន្តែថ្ងៃមុនក្លឹបហ្នឹងឯងដឹង ឬក៏ក្លឹបមួយណាដែលផ្លេចឲ្យពីបៃងាយមុននេះມັນចោលលួចឆ្កែពលិសចាប់បានដល់ពលិសចាប់បានហ្នឹងមិនញុំសួរពលិសទៅបានដឹងដល់ចោលលួចឆ្កែបានបីក្បាលដល់ពេលយកមកលក់បាន30ដុល្លារឆ្កែមួយ10ដុល្លារដល់លក់បាន30ដុល្លាររួមគ្នាទៅផឹកស៊ីនៅក្នុងក្លឹបដល់ពេលទៅក្នុងក្លឹបពងផឹកស៊ីអួតគ្នារឿងលួចឆ្កែទៅលួចឆ្កែម្ចាស់ឆ្កែនៅក្នុងក្លឹបហ្នឹងដែរពងទៅផឹកនៅក្នុងក្លឹបហ្នឹងដែរ អូដឹងលួចឆ្កែតាមចាស់ក្លឹបហ្នឹងយាយទៅដល់ទីតាំងនោះឆ្កែអញថាដល់ពេលអនុជ័យដល់ឆ្កែពួកអីអូឆ្កែអញថាអនុចេញរួយទៅខាងក្រៅប្តឹងពលីឲ្យអូសកពីក្នុងក្លឹបទៅមកអូចៃដល់ណាលួចឆ្កែបានហើយទៅអួតគ្នារឿងលួចឆ្កែនៅក្នុងក្លឹបទៀតចំម្ចាស់ឆ្កែនៅក្នុងក្លឹបដែរទៅរំដែរអូវាចឹងដល់ពលីអូសកតបាត់ទៅតាតាទៀត ចាឥឡូវយើងចូលទៅមួយរឿងទៀតគឺបរោះ3នាក់ហ្នឹងជិះម៉ូតូហ្វឹងក្រហមក្នុងស្ថានភាពហ្វឹងឡើងធ្ងន់ខ្លួនទៅហើយគឺជិះទៅបុកនឹងខឿនចិញ្ចើមផ្លូវបណ្ដាលឲ្យដួលសន្លប់ទាំង3នាក់មួយសន្ទុះទៅដឹងខ្លួនឡើងវិញពេលដែលឃើញរថយន្តសង្គ្រោះទៅដល់គឺមិនព្រមឡើងរថយន្តទៅព្យាបាលនោះទេបែរជានាំគ្នាលើកម៉ូតូរត់គេចបានប្រមាណ50ម៉ែត្រនាំគ្នាទុកម៉ូតូចោលទៅដេកលើការលូការូឡាអូយចេះចង់ជាប់មក
lia mong mui nè mập hay nè tê rùm lông át riết chân châu thang ngay tì mập hay pram mê thô na nè mục nâng phần thà kia tai mến khu nông phần cát tình lệ bà phạ khăn chùm ca mồn rô phô bò đàm yên ba nè đăng tha bà rò tặng bây nè ní chà cư ở mặt đăng chùm mộc bì phật phi nè ả nà nô tê đại thật nè khu nông phật thà nà phê phở vong chúc chùm tà hái bàn chì mà tô phong kê rê chân cô tự bốc nâng khuyên chân chàm phlư bàn đà lòi đua phần lọc tặng bây nè đòi pha tái phở vong khlang bì cài bê cát hết Nakhun had car, bantura farm. How rojun from crew, dog your tape shoe bar, go frap tie rojun, apchifrak of frap tie chun drone crew, dunk loon wing, cur rojun from crew, the diamond prom lounge rojun tape shoe bate, by chinom clear, look moto, mandao, rot, the mock bam proman half a mite nom clear, took moto chow, hike the third day, look car, rola, tam, a chincham plow, then bayonet, manto tit fun, monung, manto, dom na, the lop tape tape wing. Bah, got dual but nung high, mean that chit kang to sub how land. Pet mau bite mook bite mod mơ nè bite mook bite mod doll pill chop down land pet corner mod doll ký rip chum sang nga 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 nè còn là cái điệp chom lực đại chẳng hay nữa nè còn chậm thắm điệp đừng đại nên lưu phong ca hay nữa đó bây giờ là đăng ta mánh đối sầm lên làn pèt mà sầm lên làn pèt mỗi người bồi chạp rồi ngược chẳng tù chẳng thình thùng nữa mà còn là xù nữa mạnh làn pèt này pèt cất pháo chả đây ta tự đây nó kiện cô chơi nó lọ chiên bạch chăm tự đây nó pè tự ấy để kiện cô chơi nó cròn xuống rùm nó nó đào xoài bóng cròn cho lại bóng ôi cròn phía ba lên tất mà đã tí tù tích ở bà đã xong rồi nó chụp ấy kia nó chụp nó lại chụp ấy nữa
ກະນັ້ນຫນອງກາວຕງົາຕິດມັນດັ່ງຊິເລື່ອງກາວຕງົາລະປົກມະດາຍສະຫຼັບຫຼືກໍກາວຕງົາໂດຍສາແຕ່ຖືຊິແນ່ເລງອັດດັ່ງແນ່ແບບກາວຕງົາຖືຊິຖືຊິແນ່ຄັ້ງກໍມັນດັ່ງນະມັນແຕ່ເຄີຍຄັ້ງທີ່ກາວຕງົາໂດຍສາກາຕົກບາຄັ້ງທີ່ກາວຕງົາໂດຍສາເລື່ອງພັກກາວປານປແຊຊຸບພັກໃຫ້ຜູ້ຊຸບຕະກະນາພັກຕະບົກຕະດາມຊື່ແລ້ວກາວຕງົາ ក៏ជប់ផឹកហើយគឺផឹកដើរវិញអាចជប់លេងផឹកមួយមុនយើងតែទៅផឹកទៅអាចជប់ចាឥឡូវនេះដើរផឹកហ្មងកាន់ដើរផឹកបាទឥឡូវនេះសូមពេលសម្រាប់បន្តិចសិនលោកអ្នកអាចទៅទៀតយើងនឹងវិលមកជួបគ្នាបន្តទៀតបាទ